Makan nasi ulam selagi anget. Pakai sambal kentang yang masih panas. Yang jawab salam kita paling semangat. Saya doain supaya utangnya cepat lunas. Kita itu dari Serabut Sabeni Rahmat Beksi Bersatu. Ya, tepuk tangan dulu dong biar kagak lemes. Nah, iya. Bang, saya pengen tanya ini. Tadi abang bilang kan abang dari Serabut. Iya, betul. Maksud dari Serabut itu apaan, Bang? Jadi begini, FYI tadi kalau kata Bung MC bilang katanya for your information, kita merupakan silat tradisional dari enam perguruan yang berada di wilayah Tanah Abang. Lenggang Sabeni, Rampas Petamburan, Sebet, ada dari si Klaber, si Kongur, nah, Permata Sakti. Wah. Geraknya di bidang seni dan budaya, Bang. Wah. Bukan cuman sekedar main pukul doang, Bang. Kita terkenalnya dengan one stop entrepreneur. Cakep, artinya apaan itu? Nah, jadi bukan sekedar main pukul doang di Serabut Tanah Abang itu juga, Bang. Kita juga udah bekerja sama dengan LSPR, London School Public Relation. Kita juga merupakan perkumpulan dari komunitas pantun Betawi. Nah, Berarti anak muda punya peran penting, Bang, di situ. Betul. Nah, abang ada pantun nggak buat anak muda? Nah, dari rumah naik sepeda, terasa elok mau ke Setu Babakan. Jangan anggap remeh kalangan anak muda, karena di pundaknya masa depan bangsa dititipkan. Luar biasa. Itu dia, Bang. Karena ini acaranya hajatan Betawi, Bang. Nah, iya tuh. Kita ucapin dulu, Bang, terima kasih sama Yang punya acara, iya. Wabil khusus Bang Haji Batiar yang udah ngundang anak-anak Tanah Abang main di mari, Bang. Betul. Selain Bang Haji Batiar nih, Bang, berterima kasih juga sama guru-guru besar yang udah pada datang, Bang. Benar, Bang, karena berkat guru-guru besar kita, Bang, tangan-tangan dinginnya beliau semua, Bang, kita semua bisa ada dan hadir di sini, Bang. Nah, betul. Pergi ke Bekasi mencari ikan, pulang ke Cipulir mampir ke Kampung Keramat. Terima kasih atas segala ilmu yang diberikan. Semoga pahala mengalir sampai hari kiamat. Amin. Luar Punya tane daerah Jombang, Cakep. Tane dijaga lalu dicangkul. Belum sempurna rasanya ngaku anak Tanah, kalau kagak bisa main pukul. Ah, luar biasa. Ada pahat, ada palu, ada papang bikin lemari. Belajar silat sangatlah perlu, tapi ilmu masa depan wajib kita cari. Iya, ayo silakan. Ya, kentang sepikul dibagi tiga dari pelabuhan ke Teluk Nage. Main pukul boleh beda, tapi persatuan kudu dijaga.